ndamucanga ndamwivuga ntabwo nabyemera ndabikora Pero más de eso. ¿Más de eso? Sawa. Makosa mimi. Sawa. Neza. Neza tu. Wewe Kama atari neza. Ndio sawa. Nta kibazo. Nta kibazo. Nagitangirira. Ndetse. Nari tuvugana. Baby. Uretse tuvugane. Gira ikintu umamagara igitaraganya. Nava mu rugo naza kukureba. Bari rumbwira ifite gahunda nyinshi. Hari umutipe, mama yanjye. Umutipe umereye nabi byatanje. Ni umutipe. Jari wamfasha cyangwa ntabwo wamfasha? Banza umbwire nyiri ukuntu byifashe. Aya banza unyemerere. Mbere yuko ngiye nubwira ikibazo. Okay, nta kibazo subiza ise. Wowe nta kintu nakwima. Okay. Jari banza utsezeranye. Banza utsezeranye ko ibintu ngiye kukubwira. Nawe urabizi. Utazamvamo. Ngiye banza umbwire ukuntu byifashe subiza ise. Ndabizi. Bon. Hari umutipe nshaka ko umfasha. Dufitanye beef, dufitanye ikibazo. Ari ikintu nshaka rero kumfasha, hari serivisi nshaka gusaba, ariko serivisi ntabwo yoroshye bisaba ko uri seriye. Rero nshaka kumfasha nta wundi nabonye wabimfashamo nakwizera. Okay, ngaho urabizi ndakwizera. Hakurikira. Sinakubwiye ikibanza ubwira ukuntu byifashe ibindi urabizanyuma. Umutipe. Tipe twabanye mu buzima bugoye buruhije amfasha nkamufasha ariko sahi aho bigeze tipe yaragiye arakira aragafata nawe urabyumva nyine ariko ewana yaransuzuguye duritse guhura aransuzugura byadanje anyiheshwa ubuntu bw'uburifuti n'ibiki mbese mbona yanyiyemeyeho byadanje ariko nangiye kumwereka ko uwo narindiwe atari wundi w'ubungu. Ukuntu banakoze biteze. Ibintu byarahindutse. Kosa. Ngaho mbwiye nyine ukuntu byifashe ko. Ariko wundi nyine. Nta kibazo. Umva mubwire rero. Urimo neza njye nkubwire ko ibintu bimeze. Njye ndimo neza urumva banze ubwire ukuntu bimeze. Njyewe nshaka rero ikintu nshaka kumfasha. Nshaka ko numva nk'umutipe yamugejeje nyuma ya ferabeto. Ngo? Baby, waranyibagiwe ariko. Jesus, njyewe. Umva mubwire. Umamushyira hehe? Akuski ibintu biba bikomeye. No. Wowe ubukira n'ubuzima. Naho ngese. Stop. Urabikora. Manuka dukira n'abantu. Ase wakinyumva. Urimo neza cyane. Nuka dukina na polisi. Ese ndamutse funzwe. Reba imyaka mfite. Baby. Umva sheri ntacyo nakwima pe ariko bigeze hari abapolisi. Ntacyo twavugana. Okay, umva none twumvikana. Harimo ibiceri. Iki? Genda go ibiceri. Aha, simumva sikari. Go ibiceri ariko kare kose wari mu biki? Okay. Icyo nshaka ndaguha amafaranga. Icyo nshaka kunkorera. Nanjye nukumva ngo yageze nyuma ya ferabeto. Nta kibazo. Ntumva inkuru. Nanjye uze ngo yibyaho. Ariko nanjye bisaba ko ari mufungo uhagije. Kemi! Umukozi se nawe? Kemi! Harame urihe? Ni kuko ntacyayi mbona ku meza. Uri mu biki? Uri hehe uri gukora iki? Uva muko. Arewe.
usigaye ufite akazi k'ikoranabuhanga kuri telefone muko soye mbaza se agasuzuguro kwenda karambiwe icyayi kiri he tumva ngiye uri kuntera n'icyugazi icyayi se nge ndi umukozi nuko ngukumbwiye none se ndabikubwiye uragenda ukaza ngo bagwereze ibyayi nta mukozi uhari nge ntabwo nshinzwe ibyayi ariko sikugiye kunanira umaze kumva rero umaze kwiyumva neza ntabwo turi bubyumvikane muko nose nge ndi umukozi wawe ntabwo uri umukozi wanjye umukozi wanjye ari hehe muhamagare wowe umaze iki hano reka kunsakuriza rero ndaje mbikore mu kanya muturage abantu ba hano bose barananiye mwese nta funi nta mujyojyo muturage karame mabuja subira mu rugo cyangwa ntago nasubira mu rugo nta kuntu umuntu yajya kujugunya hariya hepfora kuratangagorana ariko